Nadooh na warim ki long chwa man chwa, ya yong i dei toh kune rta. Ka hok ka kynti u soh kune i ki, yow ka pyrthai u yoh yei tre yong i. To pynphuh pyntheiñ ya ka dustur riti, pateng kawa na chwa wa da e ha i. Kam ka sngi wa che kawa ker wa da, ya ka pateng yow u man phi kam ka nuksa. A khot kynroh kyllon ka niam tre, iwa chpeh luti mynrit ya ko u che. Neibynta ka niam ka dustur riti, da ka chan sukra da pynjooh ya i. Ka kini ki miat rong u bam de wa tam, hadooh wa duk da kiwi tawan u li kam, waroh iwa da tam kyntai. Da wan wan iwa yoh ngai. U ya kne u ya kam cha pynlak kiwa i toh i yong i da hi. Kamwa sdang i pyrthai da chong tre i man, ha i ki pateng toh kune toh khan. Kum phær la da stem la da sune le, ka hukum u tre ki rot cha i hajrong i kti. Kamwa sdang i pyrthai da chong tre i man, ha i ki pateng toh kune toh khan. Kum phær la da stem la da sune le, hukum u tre ki rot cha hajrong i kti. A khot kynroh kyllon ka niam tre, iwa chpeh luti mynrit ya ko u che. Neibynta ka niam ka dustur riti, da ka chan sukra da pynjooh ya i. Ka kini i miat rong u bam de wa tam, hadooh